Kita ambil koin. Yang koinnya itu ukur guys. Kita ambil tupai. Nyanggong kecilnya tupainya guys. Iya, kita ambil burung kunain tanah, kita shoot di sini. Oke. Temu juga guys, jauh guys, ini deh guys. Nah, oke, akan long. Ini guys, 4 poin, 3 burung, 1 tupai. Tupainya masih bayi. Nah, mantap. Kita akan sebentar lagi kita akan pulang tuh tempat sanggungan kita. Ini guys, nah, sanggungan kita. Oke. Itu tempatnya ngomong. Oke, mantap.